Plano mong pakabaldugan mo kayong bayani. Inyang Heroes Day, pesinayan niya yung 17th year ng Just Mariela Vicanda Bloodletting Program in Ciudad San Fernando. Ayun yung istorya ng Patricia Mamao. Kayagnaning pamaganaka king Aldo Dareng Bayani inyang August 25, matagumpeya naman na pesinayan ning kalabing 7 banwa ning Just Mariela Vicanda Bloodletting Program keti king Walter Mart king Ciudad San Fernando. Sentro ning banwahan na programa ing tunay kabaldugan ning pangabayani nung nukarin reng volunteer donors midake lang dayang makasaup king pamagligtas biye. Masaya po, first time. Para at least sabi dapin, be a hero today. Okay lang naman po at the same time po, nakakaano po sa puso since nga po first time ko po and makakatulong po. Agpangkareng mamuntukan king aktibidad, metong niya kanong paralan iti bang sumaup king pamag-donate daya antimong konkretong paralan king pamamye pag-asa at biya. So every year naging advocacy po namin family. Either the day of her birthday, which is August 8, or the day when she went to heaven, August 28 po. Pero nagkataon po na weekdays siya. So ginawa ko na National Heroes Day po, August 25. For modern heroes po, blood heroes po sila. So yearly po, naging tradition po namin to at naging advocacy ng family po namin. Ing aktibidad, may paltutuya king pamakisan metong ning City of San Fernando Arts, Culture and Tourism Council, UAP Sinukuan, Pampanga, Rotary Club of San Fernando, Pampanga, JMBC at JMBC Designs and Prints, kaya duwangan ng Angeles University Foundation Medical Center at Walter Mart, Pampanga. Partnership na po ng Rotary Club, ang po architect Janine, uling itang advocacy na, kang Jazz, itang anak na kanitang may sakit. Ngayon may kami po as Rotary Club of San Fernando, Pampanga, may join kami po kaning advocacy na. Maragulya po saup ini na makapag-donate namong blood po ating po mga ilangan, kareng masakit, lalo na kareng hospital, na pagka in-endorse na pong architect Janine, pwede pong makasaup pa rin. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyo.